Kekhasan takutai buk song khanani bagai jotone ready tini borok practice khainam phaimani ojagawa rehearsal khaitonglai bisingo kwbangma resapnai 16 jona je tikinai rok theater rauno kaunai rok silengjak borok ojaga practice khaitongo borok ke resabai da phaikya bisingo resabai paikha acha gan hingkang ke borok de select khlai committee rok de select khlai na nung da select khlai जों kaisa khayo ke borok competition ni bagai kaisa ke duet ni bagai kaisa kana duet bo mar samnai kana duet phano among ke competition ni bare duet kaisa ke single kaisa mar samnai solo duet dong ke borok select khlai ro na duet bo borok select khai ro ke solo ro sabdane bo kaisa select khai ro जों kaisa borok kaisa koita gan mar samnai kana total tinta mar samnai acha Ingke tinta mukus tok khlai nani ingke o gan gan ka agin da select khlai rajak na ke tabo gana gana oda tabo gana si select khai ro taman niya pro bai agan dog agi manjak da agi manjak de bolte kisa misa to khana jak ingke kisa misa idea botongo o tinta ni bisingo koite somoy nor miya gan man mani जों ko phung digin mangkha je sekang list rohorka je jane jan list rohdi narok bugano रोजाबनाय कायसा रहदि नि चोस खाइ रहदि सागां के जों रहरका नगे जे सिगां रहनाय बनो सिगां रहरका ता ब्रंबो गान o tinta mugusto da man ba khebe bung da na nai de mar samnai mugusto nongkha bahai ekdom o audio tongma hai mobile tongma hai je recording tongma hai aba hanya ba hai da solai solai nai ke tikse difference ke rosabka anti khanyo rosabka जों je solai solai tongma hai amti nyang khana angbo skill sungjang liya tasingo mane soinar jang liya borok sapano inke norok music ni bisik jorati knowledge tong agi rok kono music rok bai kiring jarok da G minor A minor G sharp aba hai rok rong mo jaman bokanor sap na kalai inke resap tong mane boy skill resap na kalai ning sajma sajma sogya amo suru ko brok jazz music tamir khangkai amna khana wene heke razam na ine जों साइमन हेबन बुइ स्केल आमो तामजा खाबो आसु साइमन सुया खसंबो के बो गान गान के साइजमान गान किसा हानि हेनारि खनारि सिता सोलन बागै दुएट नि बागै तिगिस तेताम ताम खमो दुएट कासा सोलो कानि के सोलन आ खाना ताम ताम बो गान गान साबना किसा साइजमान ani kifila lama kerai मोहाय सुरा बदे किसा हानि चंद्र खनारि सिता ani kifila lama kerai ani kifila lama kerai teka sangkai monai nang racadi sachilang pai dao o monai racadi na o monai racadi na amo kasang teka sangkai service nat bayar sanai duet amo ke khorang khailai ke nangano jithani famanana shapni shampli khai khale rtharai tongana ini sila khaiman ke bomo ani sila khaiman ke ani kifila lama kare bahai borok gan man bisingo kothina baharak muma tong hike tu nobo belai resap thogya sokhokla ka baharak dama to Japan rotha ang try khaina haisi nini bokhaw se omlang mata thogma te dom kisigan an bai kothina baharak dotang o tintan bisingo rothang kothin pan rothang Japan rothang dang ja comfortable unjung na ke sa khaina amti kokta ani ke inke norok ni bisingo ang le tikigla bolean tiksa rungwa baharak bakha ka norok do osolo janan bisingo jatan kereng mang borok bo broni khorangno khanare dango ani bokha amti phayang ang bo cherasta khaina haisi jeklema nango tikina maga ekdom cherasta khaina amti si den norok mung kisa sargi daka ani mung ke bondana noatia para ani parang ke kalabon tam khlai da ang forin tong bokla sapad da thadiaro inke ojagawo norok no dang obono pulia norok bai kok salamani tam o participate khaiman karon ke tam no wan suku family je sai kinar gadi o participate khaiman ingke to ang je gan samani ani khorang no boino khanarnani ba ani am babu songano asuke
support khai tong ma ba an loge song ba no support khai tongo ge abon baga ang bo boino phunung nani bagai phayata ang bo sabai mano buin sele man so ya phano suk jara phano mano hai kokta ani ke am dike phunung na bagai ni ang phayata kia sakawa nini para rogo nini dogan basi para rogo thangpur rogo norok bor nogo da tong na ki taw na tong ang ke to bara tongo para wo inorok para rogo ta thang or samon pore para rogo ta thangka thango bahai rok khunjak norok no do kabang ma jaga nukhana kabang ma channel nukhana norok mukhang mang tabuk nai kabang ma jaga no kara norok tabuk sara tirpura norok no nasigi tongo norok khanai tong nong gan inge nong para rogo thangpur bo norok bo mahai rok sajak nong okra rok bai para basin borok bai jotono kaham hono je tebo hono kaham ke resa bitaibo jate chini mung rok bo engthung amte hini chawata ge chini parani amte borok ba amo phonani bo sajak amte ke resa bi mano kisa mung engthung hani haini chawata ge kaham ke resa di ni ginin thani or sab man jagawa punu kebeng mani tu tong thangnani phainani janani nungnani kanmung somung rang pusa kuno jagate mahai rok taklai di kuno jagate phan kuno kebeng tu tong rang pujan to kebim to ongo sengbo kari borok ba phanyani rok kostongo an loge songbo botabo samoro khibine ma phai tongkha logit nani hinai engkai tam khaine ba competition khanya sinango engka ba resama sinango hai hinai bobo logeri tongphai kata no norok thangnan phainyan bara rok manda man rang rok maya kho maya riyana che tini rok engka maisar na tanai nong no sarwan na deli to sarwo tini ba sasar no saimali angbo ketai kuno thangnan phainyan rok oron thike gari rok re tor hor mai chana ni pro ko gari ro horjago engkai tir phai jago osogono or tam facility mani tong ne je or gan da sabi tong mon tam facility man oro to tongnani jagarok mani tongo heban jeng to orono bara tongmani ba oro tongota tongnan room bara thujangnai rok bo tongo tongo oingo o ayang noi ko narwai holo je thunai tongnai chanai or tongmono hasali borok phaika engkai tongoi man oro ke chana nungna rok ke borok dar nai nai ki niji songai ma saphai brok ro sabro oron borok ta and ADC government ru ADC government ke khana bahai tiki tatot ga matong nake kise sa meeting ma haroga bahar tong abo to tabo jas rok si semanai nin bukawsi ani bukhaw engkai to angbo tiki na lamu sungo engka angbo sirastan khai tongo tang mole amo an loge sing bana logeri tong phayo ma babu bo asono saya ningya kare bro mano rang pucha salagi tong ma ba amon bagai angbo tiki na musung sirasta khai tong angje khapan tiki na nango amte hinanya engka tabo jas rok si semanai ba sini gan rok bahai engno sini kharang rok bahai engno bi rok bahai engno abo tabo jas rok seman sinai ta khana rogo nini amma bapu song phanya danai kem no nini jati gusti rok phanya danai nan norok nai khana koi phaya an loge song tongnai engke am babu song saka ang jodi no kaham ke rasa manai final ka saka engke norok bo phaidini saka am babu song no gani parani boro no bo phaidini saka ta nai phaidi nanya wasapan tu biya koni am babu song nuk phuya ko phaya ko bro bo thamuro khibi bai ke phaina ba engka ama bo nogro kam ro khayo babu bo guys keri borok ba tangai tu ima samani ba haino kam ro khibi phaimia bla amon bai phaimia ta ke nin paran borok no nin elakan borok no phainai phaidi ni kono sanar tulsar na da musong khana da ajaga nung sapnai ke nai phaidi aba herok sanda musong musungo phainai phaidi jotono phainai phaidi ani rasa mungno ba nang parani borok ngai ang rasa bai tongma ba narak logi tong khang kai ta sha ani bukha botor man hayango ba an logi ani parani borok tong bla sahos man ta taibo bagai support khanya musong norok phaidi ajaga nai phaidi kabang ma jaga asuk jak nai tongo norok phai malai phai man kitam sana musong lasa jotono sanai support khai de ano ar to boot system to nya ni khnawo hepan norok ano nai nai khushing khang kai ba norok ano kaham mononya like comment rok khang kai ang asano khushing nai ta ke bona sajang nai boro rok khang ka busik jarati like 5 bini gana busik jarati khana tokjak abon norok like rema bani sing businai bo businai sara tripuran borok bo businai ke tam jaga rogo point re kanma suma resapma sutal wat bosga point re nang sajaman ang to
amo ang wan sugu brok beat card ang khang kai number card khaina nanya wan sugu kai tai to or to phok ni bagasi songsajang mani ba kai phok rok maya kai card khai jagata number card khai jago kai phok rok je manai rok kai number man amting kha sungui janai kuno juta kamchile genji bokhanai style ba kok sama jaga habma jaga thangmani payment jaga jeng अन्य जागा रको कुनु जागा रको नको थांगमानि kaham phaimani kaham amti roko bo point tongo sama jaga ba sur tal mani mani wat thik apti roko bo jeng point do mana अन्य जागा roko nokta ke orokhe tam nor singi janai bor point ru aro boro mane himnani thangmani smile ba nini nervous ri angya de amti rono bonayo confident naita borok abon norok no jotono sairi pai 16 jana norok no torong saja saba sada sa aba hai rok jaga point nai ni saida jab brok sawo de nini ako nini nervous angya no nayo brok mane nini confident no nayo kai nini smile nung nini gan ni expression amti rono thik khai dini chawta ka amti rono brok nayo amo point ro ni chawta joton saklai ro joton ekloge kheringi nai sawiro kekhajan tabtai bugusong jeng khana nuglasinai borok ni resapmani competition 16 jana participate khaime jaga 6 jana krai tai 10 jana toroknai a 10 jana no sakiunai tai sa komungnai haikeno jeng final position je nuknai final o gangke tongkla kha khana da jeng 9 ta 10 ta rokon chengjak na hediba kenor ko koita roko final na ke a time da final na sekang bara phai tong phane je time ro a time no phainai ta 10 ta chengna ke 10 ta phane aw 10 ta phaidi ni saja ke sar song to sai ro eno to ma thangya ni sawo tini oron ma tong nai ni saja go sino ke ma thangbalia hi ma thangya ni ma thubane belekin sujug kamar borok tini sapung sari go bo borok sernan sujug mannai kahamang thang chini theka bosung non bagi surbana kaham no khaiteng ke bo tiki apan bakha dukhorok nang kun samang hamrak tak laiteng obonani kesarmani ketinin baga sanglasine jotonna hambai